Zomwe wachita Peter Mutharika apatu ndi zonena kuti zachita kuonetseratu kuti mkulu ameneyo alibetu moyo ophangira china chilichonse. Ali ndi chidwi chofunitsitsa kuonetsetsa kuti wina aliyense amene akugwira naye ntchito around him ndiye kuti akupatsidwa ntchito akugwirira ntchito limodzi osati china chilichonsecho ndetoka shaina akakhale iyeyu Peter Mutharika. Kumakambanso kuti mukukamba iti kodi tikukamba tokonena kuti Watuma achina Chihana komanso ndiye kuti kuzatuma mayi jene Ansah kuti akagwire ntchito zina zake zimene mwina iye anakathoka zigwira kanakhala kuti ndi munthu jotafuna azooneka kuti akupanga zinthu ndiye, koma Watuma kunena kuti musamangokhala m'ofesimo ndi Watuma kuti akagwire zintchito zanji. Tifotokoze bwinobwino nkhani kunena kuti dzulo kwatuluka chibaluwa kuchokera ku ofesi ya a president and cabinet, ndipo ndi chimene mukuchionatu pa screen panopa. Chimene chichituti panga zonena kuti tingochiwerenga kuti chikuti bwanja kuti press release official delegation Capitol Hill Lilongwe, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika of the Republic of Malawi in exercise of the powers conferred upon him under Section 89 1D of the Constitution of the Republic of Malawi has made the following delegations. Akunena kuti iyi ndiri kupitatu kwa kuntundu wa Malawi ndipo kusuntu zoti president akupanga delegate kutuma anthu kuti akagwire ntchito. Akutitu kuchoka ku Capitol Hill ku Lilongwe kumeneko olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, president wa dziko lino, ndi zoona kuti pogwiritsa ntchito mphamvu zake zimene constitution imampatsa malamulo a dziko lino pa gawo 89 1D ya malamulowa, ndi zoona kuti watuma anthu awa kuti akagwire ntchito izi. Right Honorable Dr. Jane Ansah, SCJA, she will be responsible for the disaster management and prevention. Other delegations will be made as need arises. Akunena kuti apa ndi olemekezeka Dr. Jane Ansah amene watu ndizonena kuti akhala ndi kuti akugwira nthambi yokhuzana ndi disaster management and prevention, kuti anthu zonena kuti kuthana ndi kukonzekera ngozi zogwa zizi kumene angathane nazo, komanso ndi kuti kukonzekera ngati zinthu ngaziwezita mabwireti azigwira ku department kameneko kuyang'anira zimenezo. Komanso akunena kuti zina ndi zina zikhala ndi kuti akutumidwanso zintchito zina ndi zina ngati china chake chitabwera apakana panopa apatsa gawo limenelo kuti aliyang'ane limenelo kuchoka kwa president. Komanso ndi kuti pa number 2 pali Right Honorable Second Vice President Kamzingeni Chihana will be champion for the completion of Mombera University. In this capacity, he will work with the ministries responsible for education, finance, transport, and public works, etc. Other delegations will be made as need arises. These delegations are with immediate effect. Akunena kuti akakhalatu Chihana a president achiwiri, a vice president achiwiri, akunena kuti iwo watu ndi adzika yang'anira nkhani zokhudzana ndi kumangidwa kwa Mombera University. Ndazigwira ntchito ndi maunduna amene angakhala kukhudzidwa, unduna oyang'anira za maphunziro, unduna oyang'anira za chuma, komanso unduna oyang'anira za transport, kuti agwira nawo ntchito kuonesa zonena kuti university jampaka netani iteke. Tikamakamba za university imene itu ndija ikumangidwa, imene ankanena kuti imangidwa anangoyika kukayadzi yakuti kanise ukandi chani chakumpoto uku mpaka inaboneka lendo anakafika kumeneko. Ndakunena kuti ngati pakhale zintchito zina ndi zoti azitumidwa ngati zabwereti, komano zintchito zomwe atumidwa panopazi zikuyenera kuti ziyambe kugwiridwa as soon as possible, pompano osatinso kuti kumano tiyayi mwezi wa mawa kapena chaka chiti. Nkhani zake ndi zimenezi. Kodi chikatha chimene chitachibweretsa chani? Timafuna kupanga point out nkhani zonena kuti pakuonera ngati pali teamwork, pali coordination. Poyamba pachimango lapo zoti
Chihana apita kumpoto akayendera iyayi mafumu akapanga zotazira kodi adawa akuyendanso ngati mene amayendera amanganya uja bwanji sakuononga ndalama zathu akamapanga zonse zimene kupangazo ndi zaphindulanji famanganya wazipangapo zimenezo ukayendera maofesi kutere ukapeza anthu sanafike maofesi mwachangu komano ndi phindulanzo lomwe tinapezako zimenezo kupatula kuona kuti no kumangoonongedwa mafuel iwo akodi zimene akapangazi ndi zachilendo kuti nakasanazipangepo anthu azipangapo koma phindu lake ndi chani amakangocheza ndi mafumu yayi ifeyo tikulonjezani boma lathu tipanga zothekera kuti no zinthu ziyende bwinobwino ino basi zimene mukapanga ndi basi ukangowauza anthu zimenezo zusiyana chani ndi nthawi ya kampeni ndi zimene mukupanga koma apane tikhoze kuona zono palino coordination at least kuchokerano ku office ya president fokuku sanairotumidwa kumpoto kwanana nakunyamuka kupita kokha apo pali coordination kuchoka ku office ya president ndi kupita ku office ya vice president generals okay mufuna muzipanga zinthu zanu fayo amanota akapanga so focus kumbali yakhuza ndi ma reform generals koma mukapanga za ma reform zanuzo ngati president ndokutumana mukagwira ntchito iyi muonesese zonena kuti ngozi zogwama zimene zithana nazo kodi muzithana nazo bwanji ndipo kuti no kaya anthu manyumbawo agwa kodi mungathandize motani kaya mbewu zawo zakukoloka mungathandize motani zinthu ngati zimenezo zoti ngozi zogwama zizizi komanso ndi kuti ngati pangakhale zina tikutumana kubweranso inunso Chihana tapitani no potino kumpoto kundo kumene mupanga focus fine tapitani so pano mupite kumwambira university ja tidzutse chinthu chimene chijacho osati kungoyankhula timanga mopera university koma osati tichidzutse chinthu zonena kuti ndi kuti no anthu akumpoto so akhale ndi university na kosati munthu azichoka kumpoto all the way kumpoto ukafika mpaka na kuthyolo kumasti kukaphunzira tentizusene chani university kumene kudzaya mphamvu zinthu zopatsa chidwi kwambiri and izizi tikhoza kuoneka patene kunena kuti even nthawi ya zikumbutso za asilikali awa tinaona tupita Mutharika na rumaso ajenasa kupita ukapanga Chihana kupita ndi delegation pali kajeni kabwino kwambiri kuti no mamoti uzingopita ndiweyo nthawi iliyonse president ukhoza ruma anthu ena I know kunena kuti fans ine zinanoti yayi ndi nkhalamba kandi mphamvu ya ukalamba imeneyo sanga ikafikire kwekha chabwino kandi kufoka kwathupi kandi unkhalamba ochani koma ife chomwe tingapange point eti ife sitikufuna kulowa ma personal attack ife tikufuna tikambe zonena kuti ntchitoyo yukagwiridwa ngakhale mukunena kuti kapena mukhoza kunena kuti ni nkhalamba koma ntchitoyo ikatheka etete ntchito imene mwina azinyamataso mwina anayilephera kuyigwira komano nkhalambayo yukakwanitsa itangokhala kutuma anthu ena ake pamenepo ndi amatino mumodzi muli mphamvu teamwork ete nyerere zijamazo zimapatsirana chakudya patsirana pandandanda unalesa panga izi mpaka nazazo kuti kumba dzenje lijaja na kupezi kuzapanga supply kumapanga survive community zimene zimafunikira ndi zinthu ngati zimenezi ayi apa ndi zili bowo kwambiri let's hope kunena kuti no akapangidwa delegated kumene koko zinthu zikhala zikutheka ngati mene akunenera makamaka kumangidwa kwa Mwambela University ko chikha chinthu cha mtengo wapatali kachiona chimenezo chikutheka muli maganizo pankhani mene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma ndi kuti kuayika molemekeza zaso maganizo anzathu akuti